Tikulandireni kwina kulikonse kumene mwakhala kumvera Limpopo FM. Nthawi yathu tsopano ndi 16 minutes to 7 o'clock pano pa Limpopo FM. M'bwalo muno ndithu muli ndine Alfeo komanso nzanga Zolowera. Tikufuna ndithu tituluse basi kumpanda tikuwaona apa Mr. Zolowera ndithu akuyimenya ndithu kumayiwongolera akuti tuluke bwinobwino basi imene ndithu ituluke bwinobwino. Ndiye ife tikatero pano timango khetchemula mashini basi khetchemula mashini. Ndithu ndibeti kuchitira pano pa Limpopo FM. Tikatete makhampuni tikutulusa basi kumpanda livesi kutuluka ndi livesi imene iyi basi imene kutuluka ndi livesi. Ndi nzanga Zolowera ndithu akuti kuiwongolera bwinobwino akuti kundipasa sign iya ipita nuko iya itayimanika yanzano aduse iya ipita nuko. Ayi ndithu zabwino zonse ndithu kwina kulikonse kumene muli mwachuna ndi Limpopo FM komanso basi mwakwerayi ndi Limpopo FM mutha kutumiza ma message anu ndithu nthawi idakalipo kuti mukwere nawo basi imene nzanga Zolowera muli bwanji kumene muliko. Nzanga Zolowera muli bwanji. Ndimene. Chimake apapa katumbu kutuluka katumbu mazi kutuluka tsopano apapa ndoti china chichonse chili chimake grisi kaika bwino siku hakaso ayi china chonse chikuenda bwino chiseko china chonse zili clear apapa ndoti ulendo ukufuna uyambe sopano ulendo ukufuna uyambe chibasi cha Limpopo chooneka bwino kwambiri chibasi choenda ngati mazi chibasi chili chibasi mbambande drivanga uyu kangaude ulendo uyambike. Ndakufana chamene motito tikufuna tiya ulendo wapapa ndeko ukatero wayamba ndi mphamvu kwambiri. Mukangomva zimene zizi ndizo anyamata awiri amene mukangomva anyamata awiri amene wamungoziwira ali kuti yayi basi imene yatuluka ndithu kumpanda ndipo tikunena pano basi imene ndithu idakali munjira ikuyamba sopano kunyamula koma nzanga ndikumaonaponso apa ndithu kusogolo kwangaku iyayi kwakwera mulendo. Ndiye ndimafuna ndikupaseni mwayi oti mwala ndi alendo amene mwapase moni Mungu apasa moni mwapange hayi alendo mwapange hayi Mr. Zolowera kumeneko. Alright, niyamikire kwambiri kuti chibasi ichi chimasenza ndipo chibasi ichi sichikana mulendo chibasi ichi chimalandira mulendo wina aliyense amakhala olandira chibasi chimenechi ndipo chibasi cha nsangala chifukwa chibasi chikangoti chaona mulendo samachita kuzoea kuti koma basi ya Limpopo ndi basi makani basi ya Limpopo sikana mulendo patu Mr. Sausani kuti sitizwa kuti kaya muli bwanji sitizwa kuti iniyo ndoti kumene mwachokako kuli bwanji kodi inuyo mumapezekera mbali ziti sitizwa kuti mwatibweresera musiku lalero zotani koma ife tikafa tikukulandirani ali Limpopo FM basi ali Limpopo FM muzo kuti mwalandidwa ndi manja awiri sitizwa kumene kuti kuli bwanji Mr. Sausani. Titokoze kuno tukule bwino kujubeke kumatole ndithu kuno kuli bwino kopanda chovuta china chili chonse tikuyamikeni tikunyadeni kwambiri inu muziwe kuti mwalandiridwa pa chibasi chimene chibasi Limpopo muziwe kuti mwalandiridwa ndi manja awiri. zikomo kwambiri tathokoza ndicho palibe chovuta tiliyo okonzeka china chili chonse. Alright, nkhani yabwino zanga kumeneko tena uli machini zanga kumeneko. Tipende kuchitira pano pa Limpopo FM. Tiyambe kukweza. Tiyambe kukweza. Tiwapasa bwino nthawi alendo athu amene abwera mu chibasi chimenechi chibasi chokoma zedi ngati chibasi chonunkhira ngati mvula yokokutali inu. Oh yes. Mr. Robert amene wasakwera nawo
Mr. Max muli bwanji kumeneko amene wasakwera nawo nanga inuyo kumeneko kwa muli bwanji sister akuzike akuti chibasi chichichi sindimalola kuti chindiphonye ngati sichinatuluke kumpanda chabwino koma ngati chatuluka kumpanda sindimalola kuti chindiphonye muli bwanji sister Gift Mwangonde ekuchokera ku Nzuzu ekumenekoko yetu muli bwanji Mr. Masambasiana Janato kuchokera ku Mulanje zanga solowera akwera nawo angati tisana wapase alendo athu apapatu okwera nde aliyamali mafoni kubwera mameseji kubwera kuti ife taimatukale mmatempo muchonde tamangani oti Mr. Sikita kuhanicho akuti tamanganine taimakale machipa taimakale ajudu ku Nigeria kuti ine Mr. Judu Mbaura taimakale apa mangani abandi ati tikubwera ndiri chibasi amene chisura ati kubox peke kwenjero kwa amene chisura kuti so tamanga alibe chovuta afikita magalasi ku screen ziso kuti naso Mr. Zolowera ndakozeka apa pantu ndako ina ndicho ndauri kwera pano Dr. naso ndili jumbe kimomo ndili hapa tsokomera kumbe jumbe kimomo ndati tikubwera kumene ku Mr. Nyanguru musadandaule kena kali kosiyani musadandaule kena Mr. Maroti ku box big kwenjero kosa kuti naso tikwa machanga ndijidadi musadandaule chibasi flight amaka chimeenda zawe chichi ndikatundu mazi Mr. Kwezera ku box big iso kwenjero kumene ku Mr. Kanjero akuti ayi ndidu pamapa ndilikomwe ndati muli kuti Mr. Kadera kuti ndaimapo kale pano ndaba ku Bloemfontein ndati tikubwera kumene kuti kubwera kumene zanga tamangana mumira mwana ndile kwa lira tatu apaso ndikuona ma message ya kuvumba ndile kuti ndipende ile kandiza zikhabe ndeti mina mwenye mwene mwatu wako lira tatu chabwino ndipo mwefapo ndi Mr. mlendo watu wa lero nditu ndi Mr. Sausani Mr. Sausani mwatibweresera zodani muchibasi chimenechi mwina muli ndi uthenga wanji umene kupita kwa Malawi titokoze Mr. Mtu wankulu kwambe titokoza ndotenga ngaso apatali tikona kuti zinthu mmene zikuchitira ku Malawi siziri bwino ndikona kuti ndale zachuka ku Malawi kwambiri ndisinikuza kuti asogolera ndale akuyendesa banji ma MP ntchito awo inatha pakali pano akukwira banji ntchito koma akuzowa kuti ntchito awo inatha zikukhala banji tifuna tiziwe bwinobwino anthu andale kumeneko MCP zikuyendesa banji mmene President wathu Lazarus Chakwera chabwino zimene atibweresera yo akuti akufuna ziwe bwinobwino ndisikuti bwanji maka mutosa alliance president akuyendesa yekha dziko chifukwa ma MP ntchito yawo inatha president atoyendesa yekha dziko anzanga Sausani kumene koko iya inuyo tundi mwatibwesera nkhani yoko mazeni tikuiombereni mmanja munthu wankulu nzanga pachisekopo mwaimva kumene iyi mwaimva imene ya ma MP mwaimva ine ndaimva anzanga ndaimva mokongola kwambiri ndaimva nkhani imene mokongola kwambiri ndikani yopesa chisoni nkhani yokhumudwitsa wina aliyense Malawi akusefera kamene chisoni kuti ziko la Malawi chikuchitika ndi chani kupeza kuti anthu wantchito idatha ntchito yatha so ndi chifukwa chani anthu ade afuna zingolandira ndalama mpaka na chaka cha mapa 2025 ndi kuti azingolandira ndalama za ulere pamene ndalama zimenezi zikanagwira ntchito ina kuthandiza kuti mwina mwache ndalama zikumapereka zikanapekedwa makampani opanga sopo opanga shuga opanga khanijani mafuta opozola mafuta ophikira kuti mwina zizitani zisike koma kupezeka kuti president athu akupitirizabe kuti abasa anthu adani akhali pampano ma MP azilandira ndalama zimenezi ndi chifukwa chani akulandira ndalama pamene akuzowa kuti ntchito yawo yatani ntchito yawo inatha apapa akadalira kuti atani aloweso kawiri ndezi kukhala bwanji pamene pa ndife tikufuna tifufuze koma tikumbe tione kuti achakwera kuti akonza maprogramu anthu wanji kuti azikalandira ndalama ntchito yawo itatha chabwino
shuka kwina kuli konse kumene muri mwasephula ndili Mpopo FM. Programu yake ndi akwere nawo. Kodi mukukweza ngati kumeneko? Nanga kukwera nawo ndi angati? Mr. Sausani takwezeni awiri atatu. Abale anu kapena onse amene mmawakonda kuti atakwera nawo basi imene chipasi chindi chokongola kwambiri chokoma cha nofu. Ukangokwera mumanja kusekerera akwere nawo angati kumeneko ko Mr. Sausani. Komanso ndimafuna ndipereke uthenga wa padera ndithu mukamakweza anthu omwe zione sisa uno ndino mukamatumiza voice yanu musawandikire kwa mbiri phone yanu chifukwa muzimveka maphokoso mokhosomola choncho ndiye muzione sisa kuti mukamandiyankha phone yanu ndithu izikhalabe patali ndi muromo tinene motero ndithu ndipo FM ndati sinikutawani mufere nawo tieni tizipitani ngoko agrupu amapoliti kwele nawo ndati osadandaula agrupu amachokola tieni commission ko bana mpando atena tiba kudeza koda uje mbarati zati berani osadandaula ya imbaro alipo achina leji mutube komo akuti kwele nawo ndati berani space ilipo mbili kumufakulu wangu kumana koko komandeti basi chichakoma mangomva kusekemera muli bwanji kumene koko ahape gondwe muli bwanji amene wasakuti yayi ndikwere nawo ine takweza ndithu ahape gondwe komanso munthu wankulu kwambiri the president of Malawi Pua abonikalindo muli bwanji kumeneko akuti yayi ndikwere nawo chibasi chokomachi kwerani ndi mofaya lero ndi mofaya sitikusiyaso wina aliyense tikunyamula kuchinyira mpando umene amakhala anthu atatu azikhala anthu 5 mpando umene amakhala anthu awiri azikhala anthu 4 ndi mmene tikuchitira pano Mr. Zolowera kumeneko tasegulani chiseko cha anthu akwere nawo takwezani ndithu awiri atatu kumeneko koko Alright, nzanga chibasi cha tongo akakuchi chibasi cha Limpopo abantu pali Mr. Maseya ku Cape Town yakuti nesu tuchonde thamanga mzande ngati kubwera Mr. Daudi ku Black Panther titi kubwera so kumene kuti kubwera kubeneko Mr. Matipwiri kuna misasi yakuti naniso nanga mukundisiya chifukwa tati iya musadandaule tikubwera Mr. Matipwiri musadandaule ndi yachikulire eniyo Brian Mandala ati kuno ku Cape Town ndi kuno tangoima ife Brian Mandala kudikira basi ya Limpopo ndati Mr. Brian Mandala musadandaule kena kalikosi Cape Town imene tifati zungule yonse upenda kalikosi tiponda musadandaule Mr. Brian Mandala Mr. Njentengwa kuferena heni akuti ineso tupanopa nangoima ndati musadandaule kena kalikosi Mr. Njentengwa tilimozi Mr. Njentengwa akuti ineso tumulo box bag kuno tati tikubwera musadandaule kena kalikosi tikubwera Mr. Ntowa kunji kuli Limpopo akuti tikubwera kumene ku Mr. Ntowa musadandaule kena kalikosi akuti ineso tiisake kuno ku Haniju ndati Mr. Isake musadandaule ku Haniju tikubwera popa chibasi mbambande ichi musadandaule kena kalikosi Mr. Limbalame kwenjero tikubwera Mr. Limbalame musadandaule kena apaso pakubwera suma message yochokera ku Malawi akuti mine dongo ndimai Austin achia mulipombo tikubwera musadandaule kena kalikosi tikubwera Mr. Gonyole tikubwera Mr. Gonyole musadandaule kena kalikosi ahedi amatia unselema uko tikubwera musadandaule Mr. Matia tikubwera Mr. Justin Naruso tikubwera musadandaule Mr. Justin Naruso musadandaule kena akuti so dineso no Mr. Namangoro musadandaule basi yanu musadandaule kena kalikosi Mr. Musindo tikubwera musadandaule basi yanu uzanga basi tu apapande kuzaza sidizo kumene kumatulangati izanga tamakisani izanga tukusani timene tikuchitira pano pali Mpopo FM programu yake yakwere nawo yetu ndi remixi ine
ine ndi JB growing Phiri kuno ku Pretoria. Akuti ayi mundikweze nawo ndithu chibasi chimene chiwa kupezeka pa +278 7135211. Akuti tikwere nawo. Kupeseka pa +258860805 amene wandithu akuti ayi akumva kukoma kwambiri. Ndi chiprogramu chokoma chonunkhira ngati mvula yogwa kutali. Ikukoma, ikuzaza. Mongo kumbusana. Apa tili ndi mamurumuza nawiri amene akukomplena kapena tinene kuti munjira ina sakumvetsa kapena iwo wandithu akufunisisa kuna kuti boma la Tosa Alliance litiuze bwino kuna kuti ndi chifukwa chani zisankho za MP zinali zopanda vuto nanga ndi chifukwa chani tikavotere akufuna kuti tivotere limodzi mu 2025 popeza ma MP zisankho zawo zinaenda bwino iwo anapasidwa 5 years yawo ndipo 5 years yawo yatha chaka chino mwezi uno ndezi kukhala bwanji mamulumuzana watu akufunsa zimenezi ndeti fetati yayi uthenga usulemera ufike kubomako si choncho anzanga zolowera kumene koko munthu wankulu pa chitsekopo. Mr. Uncle. Mukumveka ndithu mukumveka. Ifenyo tikulira Mr. Sausan sitizwa kuti pamene potatienda pamene potatambasula ni Mr. Sausan chifukwa fende ndi ya mamburumuza na tifuna titambasula tiziyanyule tenyenyenyenye amene wati atikiti amene wati kuti ainyenyenye tiye mudira kulocha kwambiri mazi. Mr. Sausan tabene kutambasula kodi ikuvuta jabu ndichani pa ziko la Malawi. Zikomo kwambiri Mr. Tolowera atakumva ndikudabana kuti ziko la Malawi likupita kuti kujehanyi kopena likupita kuti ziko la Malawi pano ma MP mauti ndo ata 5 years maka kuti ntchito yatera pombo koma tikudauda kuti ma MP yakupitiriza ntchito yawo ndrama zikuchoka kudoti mkanata ndrama zindi kuzitenga kupitisa kuzipatala anthu ambiri pakawe kuchipatala akumalira chula chosowa mankhwala kona mwesiri ngulwa a president tikonjereni program imeneyi anthu sali bwinawa inuyo mukuganiza kuna kuti no angakonze ngati Mr. ngati analephera ndikunena kuti asausani ndikunena kuti yeah ngati alephera kukwanirisa malonjezo inuyo mukuganiza kuti angakwanise kusintha zinthu mu chaka chimodzi chasalachi. Ndipo zosateka ukufoyezi apita ka 5 years zilonjezo zambiri palibe cholonjeza yemene chakwanirisidwa zosateka zimenezo munthu wankulu kwambiri nendi kudabana kuti asogera akupandisa songo na ineso ndiza maso kawiri president ataza kuvotera ndani ma president munthu wankulu kwambiri kumeneko. Mr. Zolowera mukuti bwanji pamene papa anatinamiza fertilizer wa 4.5 anatinamiza nditu kudya katatu pa tsiku ma passport anatinamiza kuti 14,000 anatinamiza zambiri ntchito 1 million ananama zambiri mbiri kunama zambiri mbiri akuti madzi asanafike kuchanuko akuti aziyamba kumwa ndi Malawi nde anzanga Zolowera pamene papa akamati akufuna aimenso chaka cha mawachi akufuna zati animo kuti mboma popeza sakanika nga inetu chimene chikuoneni akuluwa achakwera alephera kulo chimene chikulimbira kuti afunabe azaime kawiri akufuna zikoli angoligulisa afuna angoligulisa chwa aona kuti ndrama zikole zabayo izi sizikwakwana so ndipage bwadi kuti ndipeze ndrama zokwanira bwino kweli apa pabora ndikogulisa ziko la Malawi kutoko masamu awali kodi yati ndi amenewo kutoko afuna angogulisa zikoli anthu efeterani tisausike kasitizo kuti afuna libwezese mu zikoli mina azungu kawiri sitiziwa koma nkulu afuna agulise zikoli cholinga kuti ndrama zimukwani bwino so akapa zimene zabayo sizikukwana chifukwa munthu akuziwa kuti ndi palibe chimene 1 million jobo palibe
sugar ndizagulira sugar pa mtengo wati ochipa, mtengo wa fertilizer uja ndi umene anthu panopa akugulira sugar. Zimenezo zilizosachita bwino. Chabwino. Dandaula kuti nina mkuluyi akutiganizira chani. Nje ife tilodangala kwambiri pa zimene zikuchita akulu amene sitizo kuti moyo wawo kapena ndikusowa ndilotani. Nje ife tikufuna tisukuluze pamene zikuti tione kuti atithandiza bwanji, koma ife moyo wathu ndi malinga loti tuna zikoli atule pansi akulu amene wakuti mwe wati timutengeso munthu amene angathe kulamulira zikoli azibweze mwina sangathe kubwezitsa mwina zinthu zimezi zafika pamenepa mwina kochepa kokhatha kuti atakuyesesa kumbali yake munthu amene angabwere pampando, koma tikafuna ife mkulu uyu timuchose akhale pansi azikapuma amene tikuziwa kuti mapeto ache toka ndikundeni chwa akuenda ndo yoro panopo. Chabuno. Limpopo FM 89.6 kuna kulikonsa kumene mwachera Limpopo FM. Echibasi chake ndi chimenechi chikuzungulira dziko lonse lapansi. Pano tikunena pano chazungulira Malawi, chazungulira mu South Africa, chazungulira mu Zimbabwe, chazungulira mu Mozambique mu. Pano chikulowera ku Uganda, komanso chibwera ndithu kokoko kwa Matheni na Malenda, kuchokera ku Namibia kumene kwakwaso ndithu tikubwera. Komano tifuna tipereke mwayi kwa alendo wathu. Tanena nipa tatiuzeni mawu anu osiriza muchiprogramu chimene chimakamaka cha akwere nawo. Uthenga wanu womaliza wopita kwa Malawi ndiotani makamaka panopa amene ali ndithu pikiti kupita ukalembesa zovotera ziphaso kuna kuti pamawa pano akamucheche Lazaro wa umphawi amuchecha mukokoloze kumuthamangisa. Uthenga wanu ndiotani Mr. Sausani? Ovula maso kuti tione kuti kusokolo kulizotani 2025 ovota tizangane kuti munthu amene watizuza nthawi yatali watisasa nthawi yatali zaka fresh kuti nzuza china chichonse nkubwera ndi Malawi tikupemphani please 2025 tizavone mosamala tisavone kuti tizabwereze ukapolo umene tiliyo. Tikupemphani Malawi zavote mosamala ndipite ndikalembeseni ukaundula kuti tizavote mwabwino ndithu munthu wankulu umeneko. Inuyo mutapasidwa mwayiona kuti mukavote mungamvotera ndani, mungasankhe ndani pakati pa president amene akuoneka kuti ndanzeruko. Tamusankheni president amene inuyo mukumona kuti ine ndakhala kuti ndikupita ukavota mmawa pano ndikamusankha uyu ndi ndani. Ine tu munthu wankulu siningapite patali ningoti pa adati kuti chongi siningapite patali siningapite pa tambala siningachite koma pa adati kwaungu kuti chongi ndikupita kusogolo kumapitawo. Chifukwa chani inuwe mukufuna kuti mukuona kuti pa adati munthu akuchonga? Adatiwo anakupangirani chani? Mwaona chani mwa iwo? Ndikuna chimene chingakupangiseni kuti mukachonge pa adati ndi chifukwa chani? akuthawa ndikuti Mr. Sausani tiuzeni chimene chingakupangiseni kuti mukavotere adati ndi chifukwa chani? Okay, munthu wankulu ine chinandipangisa kuti ndikavotera adati ndinaona tu zinthu za mmene ali mboma zinthu zinali zosika zabwino mapasipoti tu anali abwino sitikavudikira pakale mapasipoti a Hong Kong akupezeka a Hong Kong fetizo timagula 7,000 chakuti tikugula 100 chakuti 1,000 icho ndiyimbisa mtima ndichali kuti ndikavoterewo kapolo ngati amene ine kwa adati kuti chongi utavuta nyali chonse. Ndithu timati kuchitira pano pa Limpopo FM akuti iwo chimene chingapangise kuna kuti akamuvotere ndithu Peter Mutharika, Professor Arthur Peter Mutharika ndi chifukwa chona kuti mapasipoti samadula samasowa komanso fertilizer amachipa komanso sugar samakwera. Si mmene mukulemera mukapera ndawonjezerapo.
ndi momo munthu wangu ndi momo chimanga timakwera 7,000 thumba pano lili pa 40,000 thumba tikapeza kuti na ndalama ambayo tikapeza kuti kumuzi kuti tete 40,000 ndipo uvuta kwambiri titakulima ganyo koma ndalama chosa osafika 40,000 ndiye chisiruyu achoke Timati kuchita pano Malimpopo FM. Tipumire kaye timwere madzi ndikamabwera pano musazika ndithu musazika ndikamabwera pano. Chabu. Tikuchita pano Malimpopo FM. Program yake akwere nawo. Kodi muli nawo angati kuti akwere komano tisana kupasire ni Mr. Zolowera timafuna kuna kuti tipereke mwayi kwa Mr. Lendo wa 22 Mr. Susani kuna kuti Sausani makamaka kuti atisazike mbwalo muno ndithu asazike kuna kuti akaonenso zina pakhomo. Mr. Sausani sazikani ndithu munena zina lanu komanso kumene mukuchokera komanso mafuna bwino ku Limpopo FM. Ziko mukankulu misi ziko mwambiri nedi kukunyadira ni kwambiri chukwa ndira kwanu ine ndi chikondi Sausani ena ama ondizo wa nyadira mati ndine mwana wa maiye titogole ni mtwankulu kwambiri Chabwino nditu ndimene nditu timachitira ndiwo wa Mr. Sausani mulendo wathu olemekezeka kwambiri timawalemekeza alendo akamapezeka pano timalemekeza inunso ngati mungafune kuti mukufuna mukhale mulendo mu chiprogram cha akwere nawo namba lake ndi +27603629142 nzanga Zolowera iweyo angakupeze pati anthu amene angafune kuti akwere nawo. Nzanga papa ndimafuna ndikwezeko papa ndolabira awiri atatu kuti akuna kukwera nawo ndithu zanga kuti Mr. amene ndi ali scover Beatrice nearby span ati ife tikubwera kumene ule ali musadanda ule ali tili katikati momo ndithu musadanda ule kena kaliko kuti neso pano ule mukuchedwa mukuti dati kubwera ule kena kaliko tili pamene bwapo kutamira kwambiri nthawi kuchwa basi sinafuna kuti ntazida ndaula atili ine Mr. Yasini Jubek ndati ati kubwera Mr. Yasini musadandaule kena kalikose basi ndiyani musadandaule Mr. Josam una ntombozi ule mwanta kuona ni ifeso tikubwera konko Mr. Josam musachite kupepesa ayi basi ndiyani Mr. Wasamba musapepese basi ndiyani akuti ine Mr. Office tukuno kuchipatala kuti tembe Mr. Office basi kumaveka kana kumara kuyu radi yamene pakana kumara imaveka akuti fe pano tikumvera Limpopo FM Limpopo FM Mr. Office kuno kutibara kutembera ati Mr. Office musaduze inu Mr. Office mfuna muzindi pesa kuti nini mudi pesa kukomene basi yatu Mr. Moffat akuti Mr. Zolowera musachedwe ati tikubera msadandaule Mr. Moffat msadandaule Mr. Moffat Mr. Chipwere ukimbaile ati aite kubwera kumene Mr. Chipwere msadandaule ya Mr. Dinara akuti ine banja na Dinara imakali pa stage pano kuno ku Springs ati msadandaule ati kubwera kumene kuti kubwera nzanga Papa Mr. Sumandiwa angobwesa kutenga pompano message yangu kufika pompano Mr. Mandiwa kuti ni Mr. Mandiwa kumeko kwama ogusa mainput kuno kwa gogoro dati basi nzanga kwani basi anakuikonda paka natu kwa gogoro kumulanje huko akuti Mr. Mandiwa kufuna kwenda basi ya Limpopo ukoona bwanji nzanga jibasi chijoveka pila pali posenchi chibasi chimene chitindi mbambande chibasi choko mazedi anthu ambiri amachikonda kuwopya apa ndaitanapo kuimba kwa Kibo Pearson akuti galu inu akuti galu ndine sikuti kwa chini nditu ndimati kuchitira pano Malimpopo FM program yake ndi akwere nawo nthawi yanga siri kumbali yanga yayi ineyo nthawi yanga siri kumbali yanga nthawi yanga kundithawa nzanga tapereka nambala yako amalawi ofuna kukwera nawo basi mene akupezeni pati
Alright msanga inetu namba yanga ndio mweja namba yanga ndio mweja muntu kuti akufuna kuti akwere nawo chibasi chokongola chibasi cha maonekedwe abwino chibasi chofika pena pali ponsi chibasi choti muntu ukakwera ndikumaso kuti ndakwera basi namba yake ndio mweja 07 19 64 97 kumapeto. Chabuno. Also mutaso kundipeza pa number i +27 84 92 42 978 nyakuti mwampeza nyama tawapa chiseko oikonda basi ya Limpopo amachita kuichapa kawiri ikamakatuluka amachita kuchapa kamakalowaso amaichapa basi yokondeka kwambiri basi mene ima tamanga bwino kwambiri basi mene anthu ambiri yakuikonda chibasi cha Limpopo ichi chibasi ke makakaji ndosa sowa seyayi nditu zanga anthu manomba ndi amene angampeza nyama tawapa chiseko iyi Zanga tikambeko miseche pang'ono apo. Tasalamu awili. Tatiye nzanga timadi ya momo nzanga. Pamene tukaishia basi mene tijeko miseche hapa. Ujeni uyu simangeni uyu ochedwa Beni Longwe uyu akuti ndamva mpekesera akuti akupita kwa dadi imene mwaimva motadi imene iyi zanga ndaiva komati sakufuna kuti aonekere bwinobwino ati akurowa ati akungofuna ati angolowa itafuta mbuyo ati yeisho tikuti olofuna wefuta mbuyo ifetu uku kwa dadi kusikumapita tu anthu azibwana iya sikumapita tokamba zokamba zawo zofuula kuti anti makoka zokoka ati kukokani zokoka ati tikufinyani matomato sitimafuna zimene timafuna kuzipita anthu ozindikira kumene kumafuna kuzipita anthu ngana chambali kuti afuna tuze kuti chani koma mpekesera ndaiva ndetu dei nembe ndikufuna ndimutudiso kwambiri ndimotese bwino kuti afuna rotani koma amene ndifuna nene kuti moyo wake umene chifukwa ndi munthu kuti ndisekerera ndikudile moyo wakulu amene ndiye ndikuziwa kuti ukuku chilipo chimene chikuthawa kuti afuna adoni awo ukuso kuti chilipo chifuna kwe ndiye ndifana ndikhale ndikumutuzirira diso ndimotese bwino simangeni Panja akuti kwatentha kumeneku akuti kwatentha kumeneku Limbo kwenu Ajeras Yes Anzanga yena mama uliye kufengako ufenga business sayemu Ndenda mumva kuti Lazaro akuti anthu akufuna kuti Lazaro akhale wa moyaya akuti mpaka na 2030 akuti mpaka na 2035 inu imene mwaimva bwanji mwaigula motani tisanatuluke mu chibasi chimenechi zanga ndinkhani yomvesa chisoni kwambiri kuti palibe chimene chikuchita iye wina aliyense mdziko la Malawi wakudandaula wina aliyense koma zoona munthu wa mayi munthu kuti oziwa kubereka munthu kuti ndithu anabereka ndithu anda ndithu bwinobwino wamtima wacho wauzimu ndithu opuma bwinobwino ndikumakena kuti alamulire mpaka nati 2030 kapena alamulira zanga zituzomvesa chisoni kwambiri ndimene anthu akulirira mdziko la Malawi anthu akulira kwambiri ndi wina aliyense wakapo chisoni naye amene wakhala ngati mayiwa saziwa kubereka chabuno ndithu nimene tikuchitira pano pa Limpopo FM basi yitu ndiye basi tikukaisiya tu basi yitu basi kupita iyi ndiye zanga kumeneko kuti tapanga ni cheki kuti kodi mafuta alimo kwanira kuti tithauzayambiranso mapa no mafuta salamu ndithu komabe nofunika mwina ngazinga cheke mwina tikuwechezera 200 rand 200 chabuno asazike na Malawi mwasazika Malawi komanso amene munapeza kuti amafuna akwere chakumapeto apepeseni koma mawa azakhale pa front page Malawi TNTSS 2025 tikachite zinthu za Ole
malo achakwera cholinga chotakufuna kubera mavoti koma tiye tioneseseni mulungu wamkulu Mulungu watimenyera nkhondo chifukwa kuti kuziwa kuti afuna azigwisa ntchito ziwanda kapena kugwisa ntchito ziwanda chifukwa munthu wanzeru akunyozedwa apena paliponse akunyozedwa osakhala sikolo osakulandira ulemu koma ndikuakanena kuti ineyo ndilamulira kapoli munthu opanda manyazi wanto ife ndikafuna ndikukudzana mala kuti chonde tiyeni 2025 tikavote mwanzeru tisakhale ndi mtima oti apo peza kuti ati wakupanga maplani kuti atinabere zimene tisazitengere chala cha Mulungu chikaluza chimafa kuti chaloza mawanga ndingalimbikitsa Malawi ndingaonekera Malawi ndingaziwisena Malawi mawanga jambiri kuti tisachite zinthu ngati mmene tinachitira masiku ambuyo chifukwa masiku ambuyo anatipusisa ndi afana oganiza po ndipo peza kuti zinali chocho zisiyeni zimenezo tione kuti munthu atatithandize kuti kuli ma president ambiri ndithu kumene kuli APM kuli Tupele Muluzi kuli Alford kuli awiri ndithu amene ndikuona apa kuti tiyeni mwanthu amene timutengepo munthu mmodzi amene angatiyombole mu singa zimenezi zachakwera zimene akutipanga nkhaza zimenezi mawanga ndi amene onzanga Chabwino. Mene moso ndi meta malizia program mene. Program yako nawo pano pali Mbobo FM. Atiwe moyo simpikisano. Akuti moyo simpikisano ata. Mama nege Ili Mbobo FM. Ndine Rufea. Tikatoa basi kupita kumpanda hii. Osadandaula asolemana chipanda ndakuonani inuwe musakwera nayo mmawa akomasa afilipi chambalo brother Salo wachiawo akaluza akomasa kumene kokinyawo akomasa kumene kakaka Mr. Half London Ayohane Mr. Biscuit Mr. Cement osadandaula mukwera nayo mmawa Sister Janet osadandaula mukwera nayo mmawa Mr. Hajira Mrs. Hajira Miss Hajira amwere Dimene nditutamalizia kwa kamvele vali Mbobo FM 0798584620 tikumane mawalino nditofuna kuti chera nthawi yabwino tizakumana ndithu tipange zimene ziziza akuti walfe numatimvesa kukoma inuyo palibenso mukunena zona kuti mbwalo muno mnali ndine walfe komanso conductor wanga Mr. Zolowera komanso mlendo wathu walero anali Mr. Sausani ambuya kudaliseni mkhale ndi usiku wopambana mbite